kaja wa sha ndai yawng si mat ai, langai mi mung n ngam ai sha si mat ai, ngu lam hpe mu lu ai. Ndai gaw laklai e gaw, Israela amyu masha ni na dusat yam nga ni hta e gaw, langai mi mung n si ai, ngu hpe e mu lu ai. Ya Egutu masha ni gaw, ndai Israela ni nga ai shara kaw rai yang gaw, lawt na kun nga na myit na ma ai. Rai timung, ndai gaw lamu ga ginra hte n seng ai sha, Karai Kasang a mauhpa atsam marai hpe garan ginhka nna mu shangun ai lam she rai nga ai. Ngwipyaw ai manap rai u ga law. Dai hpawt anhte n-gun la lu na matu, chyum mungga npawt chyum daw hpe hti na re. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 37, daw kaji 17 kaw na 19. Tara nlang ai ni a lata hpe agrawp kau ai hkrum na ra ai, dingman ai ni hpe chyawm gaw, Yehowa shadaw da nga mu ai. Mara n rawng ai ni a nhtoi hpe Yehowa chye nga ai, shanhte a sali wunli mung htani htana anga nga ai. Ru yak ai aten e shanhte kaya kahpa n hkrum nna, hku hku ai nhtoi hta e hkru kat lu na ma ai. Dai hpawt, anhte jawm n-gun la na ndai chyum ga kaw e, ga baw hku na gaw, dinghpring ai ni a matu, hku hku ai ten e hkru kat lu na re, ngu ai ga baw hku na n-gun la ga, ngu na tsun mayu ai law. Ya ndai pru mat wa laika ndai kaw e, anhte yu ai shaloi, Israela ni na labau lam ni hpe e anhte mu lu ai. Ya ndai kaw e, Karai Kasang gaw Egutu mung kaw e mayam yam taw nga ai Israela ni a tsin-yam tsindan hkrum ai, yawn madai ai nsen ni hpe e shi na ai. Dai mungdan kaw e Israela amyu masha ni gaw amu bungli ni hte nsim nsa rai na, nji nmu rai na, tsin-yam tsindam hkrum ai, ngu lam hpe anhte mu lu ai. Dai kaw e, shanhte a hpyi jahtau ai nsen ni hpe na ai majaw, Karai Kasang gaw Mawshe hpe e, ndai Israela amyu masha ni hpe e, woi awn nna Egutu mung kaw na sa woi la na matu shatsam da hkrum ai ahkying ten hta rai nga ai. Ya Mawshe a matu mung shi gaw grai myit tsang ai lam ni nga ai, shi hta e n chye n chyang, n kung n kyang ai lam ni mung nga ai majaw, shi n gwi ai. Rai timung, Karai Kasang gaw Arun hte rau sa wa shangun nna, Arun hku na tsun shaga shangun na lam ni hku na mung, Karai Kasang gaw dai hku na ladat shaw da ya sai hku rai nga ai. Ya Hparao wa a man kaw e du ai shaloi, ya ndai amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw, Karai Kasang shanhte a Karai Kasang hpe e nawku daw jau lu na matu, nam mali de masum ya sat nna, hkungga nawng jau na matu ahkang jaw rit ngu na sa hpyi shangun ai. Dai ahkying ten hta, ya, Arun hku na myit tsang ai lam gaw, nan kaw kaning re ai atsam ni rawng ai ta ngu na lama wa na san dam yang, ngu na tsun ai shaloi gaw, hpa baw rai, nan lahkawng hpa baw mauhpa lamik kumla ni madun lu ai ta ngu tsun jang, nan lahkawng a daw hkrawng hpe Hparao na man kaw e kabai dat u. Dai shaloi, dai hku na tsun dat ai shaloi, dai daw hkrawng gaw lapu tai mat na re nga. Kaja wa sha Mawshe yan Arun mung Hparao man hta e shang sai. Dai shaloi gaw, Karai Kasang hkang dat ai lam hte maren shan lahkawng gaw tsun sai, ndai amyu masha ni hpe e dat dat ya na matu, hkungga sa nawng na matu, ahkang jaw ya na matu, ahkang hpyi ai re. Rai timung, Hparao gaw shanhte hpe kaga, shi a mungdan na kaga agyi salang ni hpe mung shaga la nna, ya ndai kaw e shanhte a man hta e, ndai shi a hpungtang hpaji chye ai sara ni, mandan lakle chye ai sara ni hpe mung shaga nna, ndai kaw Mawshe yan Arun a man hta e, ndai hku na hpaji ni hpe mung chyam dinglik ai hku rai nga ai. Dai shaloi Mawshe yan Arun na daw hkrawng hpe e kabai dat ai shaloi gaw, lapu tai mat wa ai. Dai hte maren Hparao wa na mandan lakle sara ni hpe mung bai shaga dat ai shaloi gaw, shanhte a daw hkrawng hpe ma kabai dat jang, lapu tai wa ai. Rai tim, laklai ai lam gaw, ndai kaw e Arun a daw hkrawng chyawm e gaw da, ndai kaw nga ai lakle sara ni a daw hkrawng kaw na lapu tai mat wa ai ndai ni hpe mayu kau ai, ngu lam ni hpe e mu lu nga ai. Ndai hku rai na, mauhpa atsam marai ni hpe e madun ai rai timung, Hparao na masin gaw matut na ja taw nga ai majaw, Karai Kasang shangun dat ai Mawshe yan Arun hpe, Israela amyu masha ni hpe e woi pru wa lu na matu, hkungga nawng jau na matu ahkang jaw rit ngu hpe n jaw ai, ndai hku na matut na myit ja taw nga ai. Dai hpang e mung, mauhpa lamik kumla ni gaw langai hpang langai mung madun sai, sai ari ni byin wa sai, shu ari ni byin wa sai, machyi ari ni byin wa sai, ngut na jinghkam ari ni byin wa sai. Ya Pru Mat Wa laika daw kaba 9 kaw du ai shaloi gaw, ndai Hparao kaw e shang nna, ndai amyu masha ni hpe e woi pru wa lu na matu, kalang mi bai shakut ai. Dai shaloi, ndai kaw e mung, mauhpa kalang bai shabyin sai re. Dai gaw, Egutu mung kaw e nga taw ai Hparao hte Egutu amyu masha ni, ndai mungdan ting mahkra kaw e, ndai pa kaw na nga ai yam nga ni, gumra ni, lawze ni, gawla up ni hte e nga dumsu hpung ni, sagu bainam hpung ni hta e mung, nachying yak la ai, ndai dusat yam nga ni kaw e, urum zinli ngu ai wa du wa sai. Dai shaloi gaw, kaja wa sha, Egutu masha ni a yam nga ni na lapran kaw gaw, ndai kaja wa sha ndai yawng si mat ai, langai mi mung n ngam ai sha, si mat ai, ngu lam hpe mu lu ai. Ndai gaw laklai ai gaw, Israela amyu masha ni na dusat yam nga ni hta e gaw, langai mi mung n si ai, ngu hpe e mu lu ai. Ya Egutu masha ni gaw, ndai Israela ni nga ai shara kaw rai yang gaw, lawt na kun nga na myit na ma ai. Rai timung, ndai gaw lamu ga ginra hte n seng ai sha, Karai Kasang a mauhpa atsam marai hpe garan ginhka nna mu shangun ai lam she rai nga ai. Dai re ai majaw, Hparao a shangun ma gaw Israela amyu masha ni hpang de sa yu dat ai shaloi, ndai shanhte a dusat yam nga ni hta gaw langai mi mung n si ai, ngu hpe e chye la lu ai. Rai timung, Hparao a myit gaw n galai shai sha, matut nna myit ja ai hte rai na, ndai amyu masha ni hpe ahkang n jaw ai, matut nna mungdan kata kaw sha naw nga shangun ai lam ni hpe mung, anhte ndai Chyum laika kaw e mu lu ai hku rai nga ai. Ya ndai lam ni byin pru wa ai lam ni hpe e yu ai shaloi gaw, ndai kaw e Egutu masha ni hte Israela ni a lapran hta e Karai Kasang a mauhpa gaw garan ginhka nna mu lu ai lam rai nga ai. Ndai zinli gaw Egutu masha ni yawng nna yam nga ni kaw e gaw, yawng gaw si ai lam byin, Israela ni a dusat dumyeng ni kaw gaw n si ai sha galaw ai lam gaw, Karai Kasang kaw na mauhpa atsam langai mi rai nga ai. Ya dai ni anhte mung, anhte a mungdan masa lam ni hpe yu ai shaloi mung, myit ru myit ra re ai, myit tsang na zawn re ai, anhte a kanu kawa ni myit hkyi lit li taw nga ai, anhte a kashu kasha ni a shawng lam, hpaji lam, anhte a mungdan a sut paga lam, kaning rai wa na, anhte ni n chye tsun ai ahkying aten ni kaw mung du taw nga re. Rai timung, Karai Kasang a atsam marai gaw, dai ni anhte galoi mung, anhte a ban prat mi hte prat mi mung, Karai Kasang gaw garan ginhka na madun nga na gaw chyalu sha rai nga ai. Dai re ai majaw, anhte a asak hkrung lam hpe mahtang, anhte gaw dingman ai ni tai lu hkra, Karai Kasang a atsam marai hpe matut na kam let, shi a man de e sit shang na anhte daw jau lu ni she tai lu hkra jawm shakut ga. Dai ni Karai Kasang gaw ga sadi tawn da ai hte maren, shi a mungga nga ai hte maren, dinghpring ai ni a matu gaw hku hku ai ahkying ten hta pyi naw, hkru kat lu na chyeju jaw lu ai Karai re ngu hpe myit dum let, n-gun la let, matut na Karai Kasang hte rau asak hkrung hkawm sa wa ga law, ngu na ndai ram mi n-gun jaw re law, chyeju kaba sai.